يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади кьабулрай чна ийизвай кпӀар-тӀаатар, ийизвай дуьаяр, ийизвай ибадатар. Аллагьди багъишрай чаз чна ийизвай гунагьар, чи диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀ ийизвайбур капӀунал мягькемар авурай, капӀ тийизвайбурузни Аллагьди вичи кьисметрай. Гьуьрметлу мусурман стхаяр, Аллагьди дуьнья гьа жуьре халкьнава, бубаяр этиз, рухваяр амукьзавайди я, веледар амукьзавайди я, гьакӀ хьайила гьар са базан хиве авай кӀвалах вичин аялриз дуьз тербия гун. ЛагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузвайвал: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Квекай гьар сад чубан я лугьузва ва гьар сад вичин суьруьзан патал жаваб гузвайди я лугьузва. Яни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام и гьадисдин къене вири тунва. Гьана лугьузва хьи, имам чубан я лугьузва вири жамаатдилай, гьада вири жамаатдин патахъай хабар ама, Аллагьдин вилик жаваб гузвайди я лугьузва. КӀвалин иеси, буба, гьам лугьузва, чубан я лугьузва, гьада вичин кӀвале авай аялрин патахъай, хизандин патахъай жаваб гузвайди я лугьузва. ГьакӀ хьайила квекай гьар сад чубанзан чкадал лугьузва, чубанза вичин суьруьз патахъай фикӀа жаваб гузватӀа, гьа аялрин патахъайни кӀвале авай иесиз гьа патахъ жаваб гузвайди я. ГьакӀ хьайила гьар сад вичин кӀвале авай аялрин патахъай, хизандин патахъ жаваб, Аллагьдин вилик регьят жаваб гун хьун патахъай чна къенин юкъуз кӀвалахна кӀанзава, гьабуруз дуьз тербия гун, гьабур дуьз рекьел эцигун. Умар асгьабан кьилел са ихьтин кӀвалах атана, Аллагь рази хьуй вичелай. Са буба вичин хва галаз атана шикаятар авурла, я халиф лагьана, бес лагьана, зи хци заз зиянар гузва, чӀалаз килигзавач лагьайла, халифдиз хъел атана, лагьана хьи, бес лагьана ваз Аллагьдикай кичӀезвачни лагьана, бес лагьана вуна бубадиз килигна кӀанзава лагьана, ада чӀалаз килигна кӀанзава, ада лагьай кӀвалах авуна кӀанзава. Идаз вязар, насигьатар авурла кьулухъ и жегьилди яб гана лагьана хьи, я халиф лагьана, за инанмиш лагьана, гьа кӀвалахар авуна кӀанзава чӀал лагьана, амма лагьана и бубайрихъ лагьана, диде-бубайрихъ лагьана, аялдин вилик гьакъ аваз яни лагьана, яни гьабуру авуна кӀанзавай кӀвалахар аваз яни лагьана хабар кьуна. Ахпа халифди лагьана хьи, аваз ятӀа авай туш лагьана. Сад лагьайди лагьана, ада лагьана вичиз уьмуьрза юлдаш хкягъзавай чӀавуз лагьана дуьз, достойный юлдаш хкягъна кӀанзава, пака аялриз гьам къехин тийизвайвал. Кьвед лагьайди лагьана дуьз тӀвар гана кӀанзава лагьана, пака аялрин арада гьадаз агьанатар тийизвайвал лагьана, пуд лагьайди лагьана адаз тербия гана кӀанзава, Къуръанза адабар чирна кӀанзава. Ахпа и жегьилди лагьана хьи, я халиф лагьана, и вуна лагьай кӀвалахрикай зи бубади са шейни авунвач лагьана. Сад лагьайди лагьана, ада лагьана лукӀ вичиз паб яз хкягъна лагьана, азад инсанди, яни свободный итимди лукӀ паб хкягъун, има вилик авудна тир аялдизни гьам, гьам вичизни. Кьвед лагьайди лагьана, адаз дуьз тӀвар ганвач лагьана, араб чӀалаз таржума авурла, а тӀварцин мана-метлеб жезва лув гузвай кьиф. Пуд лагьайди лагьана, адаз Къуръанза я адабрикай са шейни чирнавач лагьана. Ахпа халиф и буба галаз элкъвена лагьана хьи, ви хци ваз зиянар гузвайди уьлуькмаз лагьана, вуна гьадаз зиянар ганва. ГьакӀ хьайила пака гьа кӀвалах чи кьилел тедизвайвал, эхир къияматдин юкъуз чна чи аялриз дуьз тербия гана кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи, виридалайни хъсан кӀвалах, диде-бубади вичин аялриз гуз жезвай виридалайни хъсан кӀвалах гьам я лугьузва дуьз тербия гун. Виридалайни хъсан кӀвалах. Мумкин я садбуру фикирин девлетар гун, машинар гун, кӀвалер гун, са вуч ятӀани гун, дуьз партал алукӀун, лугьузва инсанри, заз кӀанзава зи аялар мугьтаж тахьун са чуьнуьхзни. Гьелбетда, вуна гьа жуьре тербия це, ви аялар пака мугьтаж тежезвайвал садахъни, ви аялар чпи къазанмишна, чпин девлетдал чпи кьил хуьзвайвал. Гьа жуьре тербия гана кӀанзава. Амма масадахъ мугьтаж жезвайвал къенин йикъалай гьам гьа жуьре вердишарна кӀанзавач, гьазурдаказ пул гуз, гьазурдаказ машин гуз, гьазурдаказ вири къайгъу вичик гузвайвал. Герек вичиз зегьмет къачуна, вичиз гьа зегьметдин къадир чизвайвал, гьа жуьре тербия гана кӀанзава. ГьакӀ хьайила фикир це чуьне гьа кӀвалахриз, виридалайни хъсан кӀвалах. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва мадни, виридалайни хъсан кӀвалах чуьне вичин аялриз гуз жезва, им лугьузва хъсан тербия лугьузва. ГьакӀ хьайила жезмай кьадар гьа кӀвалахзал чна кӀвалахна кӀанзава, яни гьа кӀвалах кьилиз акъатун патал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьакӀ лугьузва: رحم الله والدا أعان ولده على بره. Аллагьса регьимзавач лугьузва гьа диде-буба, ни вичин аялдиз куьмекзаватӀа хъсан кӀвалахиз. Яни хъсан рекьел эцигиз, хъсан кӀвалахиз эгер куьмекзаватӀа, Аллагьса регьимзавач лугьузва гьа диде-буба. Яни гьамиша кӀеве тун тийиз хьайитӀа, гьамиша хъсан рехъ къалуриз хьайитӀа, гьадаз куьмекиз хьайитӀа, гьа хъсан кӀвалахар гьа ийиз, гьа диде-буба лугьузва, Аллагьса регьимзавач лугьузва. Абдуллагь ибн Мубараказ са инсан атана шикаятзава, лугьузва хьи, бес лугьузва, зи аял пис аял жезва, гьада чӀалаз килигзавач, амма надинж жезва, гьамиша чӀуру кӀвалахар акъатзава. Ахпа и Абдуллагь ибн Мубарака, Аллагь рази хьуй, хабар кьуна: вуна лагьана рикӀиз гахуш лагьана, сарахъна вуна адаз пис тӀалабун гьа авурзава лагьана. Жи беришна вай хьайи, там, са вуч ятӀани хьайи лугьузвай хьтин, нагьакьан сеперар гьа ийиз хъел атайла аялриз. Гьахьтин тӀалабунар вуна сарахъна, гьахьтин дуьа сарахъна гьа авуна лагьана ви аялриз. Ахпа и фикирна хьи гьа авуна. Гьам лагьана Аллагьса ви тӀалабуниз жаваб ганваз я. Чвез чир хьухь хьи, диде-бубади вичин аялрин патахъай гьа ийизвай дуьаяр Аллагьса фаз кьабулзава. Сарахъни аялриз, сарахъни сеперар гьа авуна кӀанзавач, сарахъни чӀуру тӀалабунар гьа авуна кӀанзавач, ви гъил хьай, ви йикь хьай, ви са вуч ятӀани хьай лугьузва, жи дишегьлийрин сиве авай ихтилатарни гьабур, вун кьирай са вуч ятӀани ихьтин ихтилатар, абур чна гьа авуна кӀанзавач, абур галукьзава. ГьакӀ хьайила, фи кьадар чна жемиз ширинар гьа авуртӀани, аялриз дуьз хъсан тӀалабунар гьа ийиз хьайитӀани, гьадакайни еке менфят жезва. Ва гьакӀадни диде-бубади гьамиша аялриз хъуьтуьлвал къалурна кӀанзава. Гьа жуьре хъуьтуьлвал къалурна кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кьилел атанвай кӀвалах я. رأى الأقرع بن حابس лугьузвай касдиз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام акваз са юкъуз Гьасаназ темин гузваз. Гьасаназ темин гузваз акурла, ида ихьтин такабурлу инсан тир им, ида лагьана хьи: إن لي عشرة من الولد ما قبلت واحدا منهم. Захъ лагьана 10 аял аваз лагьана, за лагьана садазни сарахъни темин ганваз туш лагьана. 10 аял ава лагьана, захъ лагьана садазни сарахъни темин ганваз туш лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи: إن من لا يرحم لا يرحم. Гьакъикъатда лугьузва, нихъ регьимлувал вичихъ авачтӀа, Аллагьни гьадахъ регьимлу жезвач лугьузва эхир къияматдин юкъуз. Гьихьтин са кӀвалах Умар асгьабан кьилел атазва. Умар асгьаба са кас са шегьерда чӀехиз эцигиз кӀанзавай чӀавуз, и кас Умар асгьабан патав атайла, и гузвай задание кьабулиз, идаз аквазва хьи, Умар асгьаба, Аллагь рази хьуй, аялдихъ галаз къугъвазваз, аялдиз темин гузваз. Идани гьикӀ лагьана: захъ лагьана аялар аваз лагьана, за сарахъни лагьана гьала аялдиз темин ганваз туш лагьана. Умар асгьаба лагьана хьи, ятӀа лагьана, вахъ ви аялрихъ эгер регьимлувал авачтӀа лагьана, вун кьиле эцигзавай жемятдихъ вахъ тем более регьимлувал жезвач лагьана. Эхцегнач ам, ам хкана гьакӀ. ГьакӀ хьайила, аялрихъ регьимлувал хьун, им диде-бубадин хиве авай кӀвалах я, са кьадар гьабурухъ, гьабуруз чир жезвайвал регьимлувал вуч кӀвалах ятӀа. Абдуллагь ибн Шаддада ихтилатзава: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са юкъуз имамдихъ кутун капӀзавай чӀавуз инсанрихъ галаз, إذ جاءه, адан патав гатиз Гьусайн. ГъвечӀи аял яз Гьусайна, فركب عنقه وهو ساجد. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вири инсанрин кьиле аваз имамдихъ кутунвай чӀавуз, сужда ийизвай чӀавуз, и Гьусайн атана гьидан кьамал акъахзава, гъвечӀи аял яз. فأطال السجود بالناس, им кьамал акъахайла Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, и Пайгъамбарди عليه السلام гьам кьамал аламай кьадар вахтунда суждадиз кутазва, яни хказ хъжезвач, ават тавун патал. Пайгъамбарди عليه السلام сужда яргъи авурла, инсанрин фикирар къвезва хьи, Пайгъамбарзахъ са шей хьанвай хьтин. فلما قضى صلاته قالوا. Ахпа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кьамалай Гьусайн ахлатайла, ахпа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام капӀ давамар хъувуна, ахпа капӀ куьтягьайла кьулухъ Пайгъамбарзав عليه السلام хабар кьуна: Я Расулаллагь, лагьана, вуна сужда яргъи авуна лагьана. Чаз экв хьанвай хьтин, са шей хьанвай хьтин, ви кьилел са шей, са кӀвалах атанвай хьтин хьана. Ахпа Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام ихтилатна: إن ابني قد ارتحلني, за хва лагьана, яни, амма лугьузва Гьусейн лугьузва, гьадаз хва лугьузва Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام, за гьам зи кьамал акъатнава лагьана, заз лагьана кӀанзавачир ам кьамалай алудиз, ада вичин кӀвалах кьилиз акъудал кьулухъ, яни гьам Сафай акъудна кьулухъ, къакъатал кьулухъ, ахпа за кьил хкаж хъувурзава. ГьакӀ хьайила Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام гьа кӀвалах сифте чаз виридаз мисал къалурна, гъвечӀи аялдиз мисал, аялдиз регьимлувал къалурун патал. Гила, гьелбетда, регьимлувал гьар са диде-бубадиз аваз вичин аялдиз, садазни кӀанзавач вичин аялдиз писвал хьун, чӀуру аял хьун, пака чӀуру рекье авай аял хьун, гьадакай са нагьакьан кӀвалах акъатун садазни кӀанзавач. Виридаз кӀанзаваз я, гьар диде-бубадиз кӀанзава вичин аялар дуьз рекьел хьун, гьамиша хъсан кӀвалахар ийин. Амма виридаз чизвач хьи, гьам фикӀад жезватӀа гьа аялдикай хъсан рекье авай дуьз аял. Амма Къуръанза, Пайгъамбарзан гьадисра чаз гьа кӀвалах рехъ къалурнава. Диде-бубадин хиве авай кӀвалахар аял хал кьулухъ адаз дуьз тӀвар гун. Дуьз шариатза, ислам динза хъсан аяр тӀвар гун, герек пака гьадал хъуькъвенар тийизвайвал са нагьакьан тӀвар гун. ГьакӀ хьайила жезмай кьадар аялдиз дуьз тӀвар гун кӀанзава. Виридалайни хъсан тӀвар Абдуллагь, Абдуррагьман, амма вири пайгъамбаррин тӀварар, Пайгъамбарза вичин веси авунваз вичи Пайгъамбарза лугьузва хьи, عليه السلام, чуьне вичин аялрин пайгъамбаррин тӀварар эциг хьайила. Ахпа иридалай юкъуз гьакъикъа тукӀун. Гьакъикъа тукӀвазвайди я, гададилай кьве гьакъикъа тукӀвазва, рушалай са гьакъикъа. Гьимани суннат я иридалай юкъуз. Гьелбетда, эгер иридалай юкъуз жезвачтӀа, тахьайтӀа гъилихъ гвачтӀа, мус жезватӀа, мус алакьайтӀа, гьа чӀавуз гьавуртӀани жезва. Ахпа Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام лагьанвайвал тербия гун. Тербия вуч лагьай гаф? Тербия, им эгер чизваз хьайитӀа, адаз Къуръан кӀелиз чирун, илимар чирун, капӀ ийиз чирун, гьар са яш тамам хьанвай инсандиз вуч обязательно чирна кӀанзаватӀа, гьа кӀвалахар аялдизни чирна кӀанзава. Пайгъамбарза вичин гьадисда лагьанва хьи, عليه الصلاة والسلام: مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ سبع سنين. Чуьне лугьузва вичин аялриз капӀ чирай лугьузва 7 йис хьайила. 7 йис хьайила адаз уже капӀ чирна кӀанзава. КапӀ чирай лагьайла Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام инаг вири акатзава. Гьадаз ферзер, кпӀунин ферзерни чирна кӀанзава, арканар чирна кӀанзава, дестемаз чуьн чӀурзаватӀа, дестемаз вуч, тӀагьарат фикӀад къачузватӀа, вири кӀвалахар чӀехи инсандиз вуч чизватӀа, гьабур аялдизни чирна кӀанзава. Има жи хиве авай кӀвалах я. وإذا بلغ 10 سنين فاضربوه عليها. Ахпа лугьузва 10 йис хьайила аялдиз. Амма лугьузва адаз серенжем кьабулар лугьузва, эгер ада капӀ таз хьайитӀа. ГьакӀ ада капӀ таз хьайитӀа, гьакӀ ада эгер ада тӀагьарат тийизваз хьайитӀа, гьакӀ ада гьар са ферз кӀвалах тазваз хьайитӀа, адаз серенжем кьабулна кӀанзава. Адаз чир жезвайвал има тун кӀанзавай шей туш и чӀал. Гьа жуьре гьа ийиз хьайитӀа, чна жи аялриз дуьз тербия гун жез. ТахьайтӀа, гьелбетда, чаз виридаз аквазва фин гьалдиз тийизватӀа. Гьисятда аялрин тербия квезни чизва. Гъиле пульт гана, вири телевизордиз вилик ацукьзаваз мультфильмар кутуна, тӀа лагьайтӀа мультфильмариз килигайла, аялар на динж жезвач, секиндаказ ацукьна килигзава. Ам чизвач хьи, гьана къвезва мультфильмара ва гьакӀ маса ихьтин телевизорда къвезва на гьакӀ передачара, абуру аялдин психика, абуру аял чӀурзавайди чӀал. Даже гьа мультфильмар, чуьнен фикир це, са бязи мультфильмар жезва, гьана ивияр пара экъечӀзаваз, ахпа на гьакӀ кӀвалахар пара кваз, гьабуруз гьа кӀвалахар, ихьтин жестокость пара аваз, гьабуруз гьа кӀвалахар уже в порядке вещей, абурун тӀабиатда ацукьзава гьа кӀвалахар. Пака чӀехи хьайила абурукай гьахьтин аялар, гьахьтин инсанар жезва. ГьакӀ хьайила гьа кӀвалахар чирна кӀан чна мультфильмар кутазвай чӀавуз, килигна кӀанзава вучиз мультфильмар чна аялриз къалурзаватӀа. Ктабра кхьенва хьи, диде-бубадин хиве авай кӀвалах лугьузва, важиб я лугьузва, ферз я лугьузва диде-бубади аялдиз уже къени пис, хъсан, чӀуру, цӀуру чир хьайила, гьадаз гьа капӀ, гьа кӀвалахар чира. Диде-бубадин хиве авай кӀвалах. Им вуч лагьай гаф я? Эгер диде-бубади гьа кӀвалахар чир тийиз хьайитӀа, абурун хиве гунагь жезва. Гьар са диде-бубадиз чир хьана кӀанзава, уже аялдин 7 йис хьайила, 7 йис хьанвай Пайгъамбардин гьадис лагьанватӀа эгер, مروا الصبي лагьанва хьи, чуьне эмир це. Има фикӀ лугьун, повелительное наклонение, яни эмир гузвай Пайгъамбарди عليه السلام чаз виридаз эмир гьа авунва, чуьне вичин аялриз чирай лугьузва. 7 йис хьайила уже чна жи аялриз чирна кӀанзава. Эгер диде-бубадиз гьа кӀвалах чизвачтӀа, чна чизвай касдин патав тухвана кӀанзава, я тахьайтӀа мискӀиндиз, медресадиз, финаз чирвал гузватӀа, гьаниз къана кӀанзава, даже лугьузва хьи фикьгьизан ктабза, пулни гана эгер ваз чизвачтӀа, пулни гана гьа кӀвалах чирай лугьузва. Геб базан хиве авай кӀвалах я гьам. КапӀ чирай лагьайла ана килигна кӀанзава амай ферзерни, гьам сив хуьнин ферзер, гьам маса ферзер, гьа кӀвалахарни чна аялриз чирна кӀанзава. Къуй Аллагьса чаз куьмек гурай, нусрет гурай, жи жезвай веледарни, Аллагь рикӀелай, диде-бубадиз мутӀигь, Аллагьсаз мутӀигь веледар хьуй, жи халкь жемятсаз герек примерный аялар хьуй. Гьавиляй килигна, гьуьрметлу жемятар, чна и мискӀиндиз тарсар башламишзава понедельникдин йикъалай, сят 10-далай аялар кӀватӀзава, кхьенвай списокарни составитьзава, мадни вичпин аялар эгер кӀелиз къуз кӀанзавай инсанар аватӀа, школадиз тарсарни амач, аялар свободный я, школадиз физвай аялар ирид лагьай суаллай, муьжуьд лагьай суаллай гъана гагайтӀа жезва гьина, аялни галаз атана, рехъ чирна аялдиз, гьам инал медреса ахъайна чна иниз, понедельник сят 10-далай башламишзава, иншаллагь, гьабуруз гьана капӀни чирзава, гьабуруз гьана Къуръан кӀелизни чирзава, гьабуруз гьана адабарни чирзава. Яни диде-бубадиз вуч адабар хвена кӀанда, муаллимдиз вуч адабар хвена кӀанда, чӀехидаз вуч гьуьрмет авуна кӀанда, вири кӀвалахар Аллагьди гайи чна гьа медресада чирзава. Акала чуьне вичин аялар кӀвалера хуьмир, абур кӀвале, заз чизва, кӀвале пара абуруз тербия чирзава, ихьтин тахьайтӀа маса ам къалурзавай передачаяр, тахьайтӀа телевизордиз кутазвай са аман авай туш, жезмай кьадар гьиниз аялар ягъай. Спискар составитьзавайди я, алакьзамай кьадар Саидан патав гицин, тахьайтӀа зи патав гицин, тахьайтӀа Азиман патав гицин, эхирсиз патав гатана гьа аялрин тӀвар кхьихь, абуруз рехъни къалурай. Мад ихьтин са амай кӀвалах ава, чна межлисдални лагьайди я, мадни лугьуз рикӀел хкизва, 22 лагьай июндиз. 22 лагьай июндиз, има этизвай 22 лагьай числодиз Минекъурушда межлис жезва. Межлис жезвайди я, илимдин межлис я, мавлид я, гьаниз атайтӀани жезва, маршруткайра къван фейитӀани жезва, машинра аваз фейитӀани жезва, гьа иви кумаз гьазурвилер аку. Къуй Аллагьди кьабулрай гьа мавлид межлисни. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذاك الذي رب العلا صلى عليه.